Oke, gimana teman-teman kabarnya semuanya? Moga kabarnya semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak ada kekurangan sesuatu apapun. Lancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya, dan semoga selalu dengan Allah Subhanahu wa taala. Salam sukses selalu. Oke teman-teman, kita akan buat video kali ini. Pekerjaan kita hari ini yaitu estafet tanah. Oke teman-teman, kita simak video kita kali ini ya. Buat teman-teman yang baru menemukan channel aku ini, jangan lupa dukungannya dengan cara like, comment, dan subscribe. Karena cuma bantuan teman-teman, dukungan teman-teman semua, mudah-mudahan channel aku ini bisa berkembang. Dan buat teman-teman yang sudah mendukung kami, banyak terima kasih. Oke teman-teman, kita simak video kita kali ini. Di sini ada Pak Eksavator lampu jurang. Oke, baiklah teman-teman, sampai di sini dulu video kita kali ini.